Mijil Sang Hyang Ringgit amolah carya. Wété nuduh Ida Begawan Kresna Dwipayana. Matembahan Sang Hyang Kawi Suara Murti tansah anugel kunang tatwa carita. Yayan siapa kawin sita tapanana wawana. Matembahan Sang Hyang Kawi Suara Murti tansah anugel kunang tatwa carita yayan siapa kawin sita. Nanging Kalaning, kalaning Sang Pandawa anangun kunang yadnya karya. Yayan runah parasaman kéné lawan wateking kala-kala parasaman. Matembahaning ruki kanang yadnyané. Pejah Kang Pandawa catur keteking parasaman. Mangkana. bakal panadin karyan Ida Sang Pandawa kéngkén. Kija, kija. Kadén to nganggo wata Ida Betara ané kapundut. Duaning karejek kapin sarwa buta-butané makejang. Ada panyeroan-panyeroané malaib nang lebang-lebang di sisin pasiké. Ada malaib benang kaja, benang kelod. Ri sadakalané mundut arca pratimané melasti ka segara. Makejang entung-entunganga suba aban-aban ia ka segara. Aduh, Déwa Ratu makejang, makejang nang kebelet dini ditu. Kapada watek buta-butiné. Rauh Ida Sang Pandawa séda Ida Sang Rejuna dija kadén layon Ida Merdah. Sang Nakula Sahadéwa ditu kampih di sisin pasih kena adoh. Ida Sang Bima dekdek cokor Idané adoh. Ngapa kunang niti kawewosan adoh. Néné, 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 Ida Sang Dharma Wangsa, Ida Sang Dharma Wangsa. Beli, beli Sang Prabu Kresna, napi puharan titiang nangun yadnya. Nyama, nyama adi, adin titiang sampun séda, makasami beli, kéto Ida Empat. Waduh, Ida Sang Bima nu gelur-gelur, nangis-nangis Ida di pasisin pasih, aduh. Menangis. Aduh. Ngasisir awan-awan. Saton layoné pajelimpang tanan karya. Pangurip. Waduh, rebah pursa mangkene. Dananjaya kateking wateking Pandawa sadaya. Waduh, Ratu, Ratu Sang Bima, Ratu Sang Bima. Ajak dini ditu layone nang dini ditu layone Dewa Ratu. Engkah, engkah, ayo malih, kalih. Jalan-jalan serah suba ibuné kapin watek buta butiné apang kedadah. Apang mati suba benang mesanang. Aduh. Di benang mati ké nanang matempo. Yén kéto dong sing tuna dadi bakti. Yén mati jani ben mani kija sing dadi bakti. Suba iba mati kija nagih. Pang nagih kalon-alon biin melali bangkéné. Kasat-kasatan ning kalawé, ngalawé. Bari wau samangkana. Kalenga di sira Sang Kresna. Yayi, yayi, Yudistira, pada sama ing ané ka yayi. Yan mangkéné natan sedeng karyana Wisnu ring madyané kandang wana. Kakanta pinaka Wisnu ring awatara. Ida pinaka Buddha ring awatara. Lamangkané natan kena kacéda Wisnu kelawan Buddha ring kandang mercapada. Pisané nak mantuk yayi, mantuk aning Buddha loka kita, kakanta mantuk aning kandang Wisnu loka. Kasataning wareh kawareh. Yén samangkana kakénak, pada-pada pamantuka murda rupi kandang jagat raya prasamangkéné. Mantuk Wisnu ketete Buddha pada selamat. Wananda kadene. Di kéné-kéné nyelekat. Nyelekat kayun Ida Sang Kresna nyelekat. Adi-adi Sang Darma Wangsa I Déwa. Pengda, pengda nyén Wisnu kelawan Buddhané pinaka awatara di guminé kena kacéda. Adi pinaka Buddha loka. Beli pinaka Wisnu loka. Pengda kacacat Wisnu kelawan Buddhané dini di guminé. Jalan-jalan suba mulih. Adi mulih ka Buddha loka, beli mulih ka Wisnu loka, aduh, melejat suba Ida, meledak. Yén suba monto ja jalan, suba serahi, ba kapin watek butané pang mati, suba lantas. Di benang mati ké nandang matempo. Yén mati jani bin mani kija sing dadi bat. Suba ibadah mati kija nagih. Den, den, den. Nanang nak uli cenik ngayah di puri. Di benang matiné nanang matempo. Majani kéngkén. Nanang ka suarga. Kalalih, kalalih Sang Hyang Yama ka suarga. Kalalih Sang Hyang Siwa ka suarga. Nyak sing Sang Hyang Siwa nguliang atman Sang Pandawa. Pang da suud satuané di guminé. Da, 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 ngawak-ngawak. Nagih ka suarga, dija suargané? Oh, apan RRI né suargané, ja nagih ka suarga, mabat-mabat. Apan Alengkajengé suargané? Nanang sesai pesu mulih ka suarga. Nanang kenal ka Sang Hyang Yama. Sesai ajak meli saté di pasar burung. Aduh, jalan, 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 gini. Tuh. Nané, nané, da, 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 mendep, mendep, da, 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 liunang satua. La, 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 jani kingsir malu layoné kingsir. Aduh, Ratu Sang Nakula Sadewa makingsir, Ratu. Lawan. Rama muwet. Kéné, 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 kéné. Jani nanang bakal ka suarga. Kalalih Sang Hyang Siwa ka suarga. Dia bener mabet-mabet. Hei, nané mendep. Kala tututin bapa. Bapa paragayan Sang Hyang Wismaya. Bapa nak pesu mulih ka suarga. Pang da nirda nirgawé yadnyan Ida Sang Pandawa ngentegang Ida Betara di pamrajan. Pang da buung satuané di guminé. Nani-nani kola bareng. Oh, aduh, naun nanang, nanang, jani, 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 cek siap iba mai, mai telep iba ke kantong belakang lagu. Irika, irika caritanan sira, Raden Malén. Wipraya nyat pada ané kandang suarga. Delod padang galaké. Kemudian suarga di padang galak. Siap, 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 siap. Tekaka magisian, tekaka nanang kel makeber. Ah, da, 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 uyut, da, uyut. Wah, ini belum pamit keranan, keranan ini. Suara uyut keranan. Tan pagi sira lampah ira, Orah Kadén Malén sampun dateng ring tembing-tembing ing suarga. Akué, akué sahanan atma sedeng kasasaraning kéné duduh. Dah. Da, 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 nani dengok-dengok labuh nasanya. Né pesawat Hercules, Boeing, sing ja Boeing, da di atas Boeing Hercules. Oh, do, do, iwasan né suba pantaraning suarga. Aduh, nanang, né, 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 atmané, nang, atmané. Ah, mauber di tegal panangsaran. Né, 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 ada atma menci. Atma apa menci? Oh, barak-barak bungut atma aja menci tu. Waduh, di kéné dé kudiang, kudiang, cing ada bener sing ada. Oh, tumut. Yadnya, yadnya, para samata. Woi, tan pagi, tan pariwangné sira sampun dateng. Ri kandang catur loka pala. Ri kandang tegal panangsaran tan pariwangné. Béh. Wah, tuun ibadané né malu pesuang ibadané. Aduh. Né suba suarga né, nah. Né suba suarga, pang nani nawang. Hei, Déwa Ratu. Apa yadané né? Né madan tegal panangsaran. Punyan amengané mentik ada nang 25 héktar. Panes tan kadi-kadi. Aduh, Déwa Ratu dini, atmané uber kén cikra balané telah, batisné sesét peselan. Duh, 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 melaib ya kelod, nang kadiané ada tongos ngetis ditu bedelod. Batu masepak ditu, jeg dek-dek atmané jepit kén batu té. Kéngkéné panumadian atmané benyah to. Buin pidan yén ya buin numadi ka guminé dadi yis-yis pa. Nep-nep, namu-namu. Kéto panadian to, kéto panadian to. Di kénéné kudiang alih bener sing ada. Né, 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 ada atma. Atma luh nah nuwun tiang katih betiané api ngarap. Tu atma luh, apa ya pelih ya tu? Suatma jatuh moral, to kéto. Ia demen menggugurkan kandungan. Né cenik to lah né guguranga to. Aduh, nyot-nyot gede kena malu bénjang ulung dan kafir. Aduh, Déwa Ratu, angin barengan. Wah. Sang Hyang Bayu duka, Sang Hyang Bayu duka. Anginé baret, anginé baret, jeg tepak kukul sekar layangané dah. Aduh, api, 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 api. Mandeg, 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 mandeg. Mandeg, mandeg, mandeg. Watek iki karo bala pada sama mandeg. Oyat iki ana, ana manusa mata. Tapuan atma ing kéné dateng ngalih kandang swarga. Tan wenang ana manusa mata kandang swarga. Ah, pikep kandang dia. Watek ing catur loka pala para sama tumedun. Wadah. Ya. Anak atma matah yatiki dateng ring kandang swarga, tan wenang ana atma matah ka swarga. Pakon sira Hyang Indra, tikepakena yuk, yuk, wah. Wah, tikepakena. Aduh, aduh. Wah, né catur loka pala. Catur loka palané pedih Sang Hyang Indra mucuké nah nyén kalawan tasné. Mai, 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 metelep, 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 nyai mai ke kantong belakang, lagu pelung. Nah, yén suba saja déwa-déwané lekik demit, kapen manusa pada manusané di guminé jani pangkaruan. Luake Raden Malin Sang Hyang Wismaya bakal nangkil kéngkén jabat pang sida buin Sang Pandawa budal ka Mercapada. Wajah, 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 wajah. Mandeg, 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 mandeg. Oh, ya tiki kita manusa matah tapuan atma. Maluai. Mulih cang jani yogya. Ban cang manusa matah. Heeh. Kudu sing cai nagih ngelebang. Bang, nyén cai, cai, cai. Wah. Ngumit, ngumit, iya ki kita hanan atma pada samang kéné ngumit. Yan uruh sira Sang Hyang Yama mati kita. Wéng, cang kenal ke Sang Hyang Yama. Rasai ajak cang meli soto dini di Pasar Burung. Jak johi banci cang kenangkil. Wadah, kalingané uruh Sang Hyang Yama, mati kita. Malu, éh. Wéng, cang kel sing nyak mau balik. Kéngkén ci bani ci nglawan cang, lawan cang, mati. Waduh. Waduh, loka pala para tamu madu perlu. Ya, dah. Wah. Yan mengkéné mapunggung sira mangaran, ngaran si Cewalen jika dateng ari kandang swarga. Wah, yuk, penjahat. Déwa-déwa Sang Catur Lokapala engsap. Engsap déwa kapining titiang. Engsap déwa kapining tiang, tiang Sang Hyang Wismaya. Kadén déwa pidan juru nenggala lampit dini di swarga. Patah kita ngawi-ngawi. Laksana maluwih. Yan rumenga sira Sang Hyang Siwa ané kéné juga. Ana katatuan Ida Sang Hyang Wismaya dateng ané kéné. Waduh, bapak. Tumbén nepuka nyama. Kadén I Déwa Sang Hyang Manik Maya, beli Sang Hyang Wismaya. Kadén Déwa ngongkon beli mulih ka guminé. Men jani kénkén kayun Déwa. Waduh, siapa ya ke rumah dia? Sang Hyang Manik Maya ngisap kapin semayané malu. Nah, yén suba amonto nyén kalawan di suarga, bani suarga kaluwung. Mandeg-mandeg déwa-déwa pada sama mandeg Bapa Sang Hyang Eka Bumi, ya kéto metu. Pisan-pisan kita ngawi lugraha pada sama kanan wateké déwa-déwa pada sama kéné. Hyang Catur Lokapala pada sama. Tumudul. Né Bapa Sang Hyang Eka Bumi, wadah nanak-nanak kita makalua. Oh, Wismaya, Manik Maya, ayu ngawi runah di kandang suarga, ayu. Pisan-pisané nak maki tumedun, tumedun. Kahanan atman-atman rang Pandawa sadaya. Pawikakena tirta panglukatan prasama lamangkana sida, sira malih muang, sira muri kandang mercapada. Gaweakena kandang pretiwi tala samakana. Samakana, samakana kekandang dewa. Yen samakana enak-enak pawe-pawe, ri kandang Sukerta lawan sekekang Pandawa seraya ri kandang kawah mangke. Lamakana sida prasidana mur mawali ri kandang mercapada muah. Samakana. Aduh, Dewa Ratu, wah. Wah, suba monto-monto paican Ida Sang Hyang Eka Bumi. Jalan-jalan jani penak. Penak atman-atman Ida Sang Pandawa makejang prasida Ida budal ka mercapada pang tutuganga yadnyane di gumi. Aduh, jalan-jalan, jalan. Wiréh suba-suba puput. Apa lokane ka surya suba puput, jalan-jalan kangguang monto ngayab mani tutug.